Gant vaouez koz deus flouarzel hag gentat kozive. Daio, aouzet gant jakek treglonou beleg a gwichal e broleon star de gal a religion hag an dud ver sioul. Mais kontan vejin bet a glevout e version payart de zouman. En ta bien drus, mais meus ket kevet an ni en drovez meus bet klevet dounous e chan. Ma kavoc'h anei a version al, vejin bet kontan. Omo zo tem bien kure ma kereskot. Ja. Gwichal, gwichal, ger bianik va mamm, diouz ar minting. A lavar din jakik ata, buan dan daouling. Bremañ pautra pautrezen, ho ho, haya da skolet peden, ho ho, va bro. Goudez e paouan mousek pazien da pardonio. Beze godelik gweneg pezaou. Bremañ d'achren ar daouz kouet, ho ho. Dar paout yaouan kugen skouet, ho ho, va bro. En amzer va mamm goz ne groagez a paotrezet. A lipe brao chafe et ma ve fe kouefet. Bremañ grek a bugale, ho ho, a stag dan inimelen, ho ho, va bro. Gwichal an olos tizien e pad an overen, a zer e klos o dorioù droen ket dan duelen. Bremañ tremaro ar hant, ho ho, nos deiz e vez gwin ar dan, ho ho, va bro. Gwichal vid an dimezi ar raok aur pe ar hant, lakeet ar boket lili var peden ach plachit kwant. Bremañ an neo ke furnes, ho ho, kars potret a glask dan ves, ho ho, va bro. Ken avo diolch mignonet poenteo e chuivazon. Mi chans ne vor ket glazet gant komzou ken gwirion. Ma peus ar gal nem skrabit, ho ho, ha brunten nem louzaouit, ho ho, va bro.